Pawb yn iawn? Gret. Siamai, fy enw I Mhrifysgol, awdur, actor a chyfarwyddwr. Wrth gyn... Iawn. Wrth gynhyrchu ffilm, amynedd yw'r rhan bwysicaf. Sorry. Amynedd, y rhan bwysicaf. Pan oeddwn i'n blentyn, roeddwn i wrth fy modd yn creu straeon mwyn adloni pobl. A throdd yr angerdd hynna mewn I gynhyrchu ffilmiau ac awydd I ddechrau cwmni fy hun. Gwnaeth Mhrifysgol De Cymru troi fy mreiddwyd mewn I reality trwy roi gwagle ymroddedig I mi yn y stiwdio sefydlu. Enillais wobr yn ddiweddar yn ŵyl can am fy ffilm fer. A bydd fy ffilm nesaf... Mahesh. Shot yn barod? Mickey, scene 5, shot 44, take 1. Hei, fi di Mickey, fashionista o Nigeria. Mae fy nillad wedi steilio gyda ffabrig traddodiadol Ankara. Trwy Pydica, nes I gwrdd fy nghyd entrepreneuriaid sydd yn helpu fi gyda dechrau lein dillad fy hun. Dwi yma I ailddyfeisio Ankara a'i cyflwyno i'r Deyrnas Unedig. Haia, mi ydw I. Dwi'n caru anifeiliaid a peintio. Des I yma I astudio reoli busnes mwyn dechrau noddfa anifeiliaid fy hun un dydd. Cyrddais fy ffrind gorau Kirsty, yma yn Pydica. Rydym ni'n rannu'r un diddordebau, ac un dydd byddwn nhw'n redeg noddfa anifeiliaid un hun gyda'n gilydd. Rowch croeso cynnesu'r llwyfan, Cei! Hei, Cei dwi'n defnyddio'r ragenwau nhw ei, dwi'n person cwier, niw'r amryw ac yn dosbarth gweithiol, neu yna'n gormod I chi. Dechreuais trwy helpu sicrhau bod barn a theimladau fy nghyd-ysgyblion yn cael eu clywed ar lefel uwch. Parodd hyn y llwybr I mi fod yn cynrychiolydd cwrs yn fy mlwyddyn gyntaf, ac yn hwyrach mlaen, y swyddog traws ar gyfer yr undeb myfyrwyr. A nawr, dwi'n cynorthwy'r prifysgol gyda crefftio polisïau sydd yn helpu anghenion y gymuned LHDT. Straeon gwahanol ydyn ni, ond dan i'r un peth, ni yw undod ac amrywiaeth. Ni yw Pydica.